Exelénsias distintus deputadas i deputadus, Orsamentu Retifikativu tinan 2026 la loos dokumentu tékniku de'it, ne'e kontratu sosiál entre Estadu ho povu, husi enklave Oekusi to'o Lautém, nune'e mós husi arkipélagu Ataúro to'o Jaco. Exelénsia distintus deputada sira mak ha'u respeitu, nu'udar responsavel ba bankada Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, ho nia sigla KHUNTO, lee, estuda, no ita hamutuk diskute iha plenária uma magna ida-ne'e. Ami rekoñese iha parte di'ak aumenta osan ba sosa ai-moruk, mezmu lubun wa'in ema moras, ba konsulta iha Hospital Nasionál Guido Valadares, HNGV, médiku sira lubun wa'in mós pasa reseita haruka ba sosa fali ai-moruk iha klínika privadu sira iha Dili laran. Nune'e mós reforsa verba ba dezastre naturál, ami kongratula. Maibé, ami mós haree falta boot tolu ne'ebé husu atu nonu governu konstitusionál labele taka matan. Ba dahuluk, ezekusaun uma dignu foin 31 persentajen a nivel nasionál. Iha Bobonaro ha'u-nia rain foin mak 18 persentajen, no iha Viqueque foin mak 22 persentajen. Munisípiu tolu ne'e reprezenta áreas rejionais hotu-hotu. Agora husu tan osan, maibé kalen sei ko'a iha Holsá, Leolima no Luru. Ba daruak, profesór kontratadus hamutuk 3812 ladauk simu saláriu fulan rua. Presiza iha sentimentu umanizmu katak sira-nia oan mós hein atu han. Retifikativu ko'alia kona-ba kualidade edukasaun, maibé haluha profesór sira-nia kabun. Ba datoluk, viajen estranjeiru sa'e ba 40 persentajen, maibé livru matemátika klase sia seidauk to'o ba eskola 200 liu, liuliu ba iha áreas rurais. Exelénsias distintus deputadas no deputadus, tanba ne'e bankada KHUNTO vota a favór, la loos tanba entidade espesialmente ne'ebé lidera hela instituisoens demokrátikas hotu-hotu perfeitu. Ami vota a favór tanba inan-aman iha Aileu, Ainaro, ferik-katuas iha Bobonaro no Baucau, labarik sira iha Manufahi labele hein tan tinan ida. Maibé, vota a favór ne'e ho esperansa ida. Nu'udar deputadu, ami kesi governu ho kompromisu tolu ne'ebé tenke tama iha ata plenária husi diskusaun no debate orsamentu retifikativu ba loron dahikus ida-ne'e. To'o ba 15 de dezembru tinan 2026, governu liuhusi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál presiza publika lista kompletu benefisiáriu uma dignu, suku ida-idak iha territóriu nasionál tomak no entrega uma mínimu 70 persentajen husi tarjetu. Rua, to'o ba 30 novembru 2026, Ministériu Edukasaun selu dívida saláriu 100 persentajen ba profesór kontratadu 3812 no livru eskola to'o ba estudante ida-idak nia liman. To'o ba 31 de janeiro 2027, governu aprezenta relatóriu ezekusaun retifikativu nian mai Komisaun C ho dadus dezagregadu munisípiu ida-idak. Exelénsias distintas deputadas no deputadus maka bankada KHUNTO respeita. Señora distinta deputada Prezidente Parlamentu Nasionál, distintus deputadus sira hotu, atu hateten de'it, se kondisaun tolu ne'e la kumpre, janeiru tinan 2027, kadeira ba entidade governamentál ne'ebé trata asuntus ne'ebé ami sita sei mamuk iha plenária ne'e. Ami sei uza artigu 92 Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, hodi bolu entidades governamentais ne'ebé hola responsabilidade hodi mai presta kontas. Ikus liu, vou terminar. Povu fó konfiansa liuhusi osan. Povu fó tempu liuhusi votus. Labele fila konfiansa ba traisaun. Labele fila tempu bele deskulpa. Ho responsabilidade ba nasaun, ami vota a favór, Bodik ba Povu. Obrigadu.